Chatnya ngechat. Lu nggak ngechat ngentot. Hah? Mesin.